Саккун ҫӗнӗлӗхӗсемпе малалла «Гарант» компани паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кӑҫалтан банкран кивҫен укҫа илсе хваттер туянма ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫӗнӗлӗх нумай ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Кӑна Раҫҫей Президенчӗ утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене 450 000 тенкӗ саплав укҫи параҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа 2022 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен 3-мӗш е ытларах ача ҫуралнӑ ҫемье усӑ курма пултарать. Паллах, пулӑшу укҫине ашшӗ е амӑшӗ кӑна, ҫитменнине банкран хваттер туянма кивҫен илнӗ укҫана саплаштарма ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Ку кӗмӗлпе тӗп парӑм укҫине тӳлесе татма пулать. Енчен те вӑл 450 000 тенкӗрен пӗчӗкрех пулсан, юлнӑ укҫипе кивҫен процентне пӗтерме пулать. Унсӑр пуҫне тӗрев укҫине илсен тупӑш налукне тӳлемелле мар. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, хваттер туяннӑ чухне амӑш капиталӗпе, ҫак 450 000 тенкӗ укҫапа тата налук кӑларнипе усӑ курсан нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн пысӑк пулӑшу пулмалла. Кӑҫалтан руль умне ларма юратакансем тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗхсем пур. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен транспортсен электронлӑ паспорчӗсем вӑя кӗреҫҫӗ. С ноября 2019 года Кӑҫал чӳк уйӑхӗнчен транспорта регистрациленӗ чухне паракан свидетельствӑна тата хут паспорта ҫӗнӗ формӑпа пама тытӑнаҫҫӗ. Свидетельствӑра двигатель хӑвачӗ йӗрке пулмасть. Паспортра ирӗк паракан чи пысӑк масса тата йывӑрӑшсӑр масса йӗркесене техника тӗлӗшӗнчен ирӗк паракан чи пысӑк масса тата кирлӗ хатӗрсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑнхи масса улӑштарӗ. Малашне тин ҫеҫ кӑларнӑ е кӳрсе килнӗ машинӑсен хут паспортне водитель кӑмӑлӗпе ҫеҫ парӗҫ. Чӳк уйӑхӗнчен ҫӗнӗрен хут паспорт тутарма 800 тенкӗ тӳлемелле пулӗ, электронлишӗн вара 600 тенкӗ ҫеҫ кӑларса хумалла. Усламҫӑсене канӑҫсӑрлантаракан хӑш-пӗр ыйтусем уҫӑмланмалла. Банкри счетсемпе усӑ курма чармалли ыйтусемпе сӗнӳсем пур. Вӗсене Раҫҫей Банкӗн сайтӗнче тупса вулама пулать. Ӑна Раҫҫейри суту-илӳпе промышленность палатин ӗҫченӗсем тата халӑх пӗрлешӗвӗпе стратегиллӗ пуҫару агентстви хатӗрленӗ. Унта усламҫӑсен банкри счечӗсемпе мӗншӗн усӑ курма чарни, иккӗленӳллӗ операцисем хыҫҫӑн банк мӗнле утӑмсем туни пирки тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.